Ирткен чыл Таштып аймаанзар Свердлов облазының тынағға сых парған ирепчі айланған. Ол Чыланнығ аалдаң сыххан Чилчігашевтер хызы паза Пыдырах аалда тӧреен Ахпашевтернің оолғы полча. Олар Совет Союзы тузында Уралда 40 азыра чыл тоғынып, соонаң тӧреен-ӧскен чирінзер айланғаннар. Ырах парыбысхан чиит ипчі туған-чағыннарына тың сағынып полтыр. Аннаңар даа Валентина Ахпашева узупчатхан туста тӱс кӧрген. Ол абахай ипчі позының хыринҷа тадар кӧгенектіг сіліг хыс ирт парыбысханын кӧр халған. Аның кип-азаа кӱнге тың пызыңнаан полған полтыр. Ол хыс сағыстаң пірдее сыхпиныбысханда, Валентина Андреевна кӧклелер чайирға чаратхан. Пурун мин кукла, мынызын тігіп алғам. Анызы тӧӧй минің кічіҷегес туңмаҷахтарыма. Анаң пиҷеме тӧӧй, учительницаға тӧӧй, хызыма тӧӧй, хызым ӱгренерге парзында чӱрегім ағырчатхан. Оларны мин прай, пу стенка андох полған, піди турғыслап салғам. Анаң тың ибзер сағынчазым, мин пу куклаларны кӧр полчам, тутчам, кӧрчем, и чӱрегіме минің істіг. Иди чайаачы ипчінің тоғыстары чыллардаң артыхтаң артых ла полып одырчалар. Ағаа хоза кӧп хығырған паза ӱгреніп, сым одырбас ипчі тадар чонның аймах арачыланыстарын хоостап сыххан. Олар мының алнындағы тағ-тайғы алай суғ ээлеріне пазырарға кирек полтырлар. Аннаңар даа пу нимелерні идер алнында пос чонның культуразын паза кибірлерін чахсы пілер ӱчӱн Валентина Андреевна кӧп кинде хығырған. Куклалар тіккеннің соонда мин сағын полғам: надо, сағынчам мин, оларны хоостирға. Тігерге аар и ӱр, сағынчам, хоостирға. Пазох ла сағынчам, хайди хоостирға. Вот мындағ сіліг хыстарны хоостап сыххам. Кӧп хоостап салғам. Анаң книгалар хығыр сыххам. Кызласовтың, ниме, профессор Кызласовтың «Большая советская энциклопедия» тіп книгада кӧп пазылған даа. Валентина Андреевнаның алнында амды кӧп пӧгіннер турчалар. Ол тӧреен-ӧскен чирінде кӧклелерні паза хоостарны школаларда алай культура тураларында кӧзідігге сығарарға сағыстығ. Мыннаң пасха ол наа ӧсчеткен тӧлге мастер-класстар иртірерге паза аймах марығларда аралазарға сағыстығ. Надежда Боргоякова, Елена Крылова, Сергей Казьмин, хабарларға.